Yĩn yelle moẽmba ya woto la Wẽnnaam wilg tõndo tɩ b Kʋraanã pʋgẽ, ya woto la hadiis rãmbã me wa n wilgi. Yãmb yãndame, parce que sẽn gomd woto la d kẽngdẽ wã d ma-biis sẽn na n yaa silaamba, nina ka faam kɔa. Ned sẽn bãmb tɩ moẽmba woto wã ya wala neba sẽn maan b meng tɩ lebga wa parti politiki tɩ b yik n tar goam la ya moẽmba dĩinã n wilg b woto wakat la wakat fãa. La tõnd n be wakat ning tɩ basem yamã kayã la yella yaa kãnkãe. Yãmb yãmb tɩ moẽmba maana kunuut rãmba, kunuut yaa zaalem la kunuut pa yel bɩ dɛ, kunuut maana woto yel-faa la ka yel bil wa waka. Moẽmba n dɩk t'a ning n maan kunuutã, neb la rɩk t'a ning n tar kosgã, yaa b dĩinã n wilgi, yaa b dĩinã yaa n wilg boto. Yãmb wã pa gãe tẽngã wã pa gãe baane, yãmb maana kunuut rãmba tɩ kunuut yaa doa kãsenga, yaa doa meng t'a yella zĩsam. Wakat nuwã yel yaa nana la wakat nuwã yel pa nana dɛ, tɩ b tog n vɩɩ wakata nuwã pʋgẽ maan kunuut. Yãmb yãndame, hadiisã yeelame tɩ bõe? Hadiisã yeelame tɩ yam biis n sɩng pʋʋsga woto fa innama yunagi rabbahu, fo n sɩng pʋʋsga yaa fo ne Wẽnnaam meng n sõs ne taaba. Yãmb yãndame, rag noor n pakde tɩ pʋʋsda meng ne a soaba Wẽnnaam sɩng sõsda ne taaba. Ne la hadiisã sẽn yeele sã n yaa woto bɩ pʋʋsd la wẽneg goabga la wẽneg dɩtgo a pʋʋsgã pʋgẽ, baa wa yaa a tʋbsgo bɩ yaa kãngsendo n wila a pa sõm n ges a neng taood n na n kãgse. Yãmb yãndame, yella sẽn zis keelem tɩ moẽmbã tɩ wẽdg deene n na n maan kunuut, yella ka reem koe moẽmba rẽn kɩtame ad yaa moẽmba dĩinã sẽn wilg tɩ be gaf rãmb wã la b get n tʋmne rẽnd tɩ mam dat n bõose nebã wʋsgo tɩ b yãk b zɩlmã la bas moẽmbã sɩ yel-kãyã pʋgẽ tɩ yaa b dĩinã tʋʋm la b sẽn tʋmna. Yãmba yaa wakat la wakat fãa me moẽmbã sɩng n maanda yel-kãyã hal wakat woko la yaa sẽn wa le n ninga tɩ tõnd me ne tɩ basem yamã kayã yẽle moẽmbã sẽn na n taab wakat yen wuga wã. Wẽnd me leb le maan tɩ tʋʋmã tɩ paala bɩ wã la nebã wʋsg sẽn ne wã wala Facebook sẽn dɩkde nebã sẽn dɩkd ningd Facebookã tɩ sẽn da rɩkd tɩ be YouTube, tɩ sẽn da tɩ n dɩk tɩ be wa zĩisa taabã ya yẽ mosã la yãmb ne wʋsg wʋsga la ka sɩng n maanname, sɩng n maanname tɩ yaa sɩlaoongã me na kẽnd la woto. Bala yaa dĩin yaa laafɩ dĩin. Ned sã wa pa faam sɩlaoongã yaa laafɩ dĩinã, a pa mi sɩlaoongã ye n yãame. Sɩlaoongã yaa laafɩ dĩinã me a yaa yel yẽ hakɩɩk a laafɩ dĩinã kagemsã yembr vẽnegr la woto wã yaa zaman sã ka gãe bãane bɩ moẽmbã yãs wada tɩ yaa kunuut rãmba, b yãs wada tɩ yaa bãmb mengã pʋʋsg nins yaa naafɩla pʋs bɩ b koate, b le yãs wada tɩ n kota yaa zamaanã gillã fãa yel-sõmdã buya, neemã wa buya, laafɩ wa buya. Yãmb wã yẽ sɩlaam t'a pa laafɩ soaba a ka be dĩinã wingr pʋgẽ ye. Tãmb dat tɩ silaambã wʋsg kelg gom-kãngã la b sɩd rɩka n vẽnega sõma. Silaam sã n wa kẽnda tɩ nebã pa tar basem yam ne a wẽenga t'a tõe n maan wẽenga pa woto bãnga t'a be sɩlaoongã wingr pʋgẽ ye. Yãmb dẽ yeelame fo tudgame pa sɩlaoongã sol zug la sẽn be wa ye. Silaam wo silaam sã n wa yaa tõe n dɩk wẽeng n taas wẽnd yamba gee bũmb bugsã meng Wẽnnaam dĩinã sẽn yaa yãasg ning ne tõndã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele wa iza qataltum fa ahsinu lqitla, hal n dɩ tãag bũmb bugs ning Wẽnnaam n maan tɩ yaa halaale tɩ y rɩ wã b yet a yaa halaale tɩ f tõe n dɛɛlame la fo sẽn wat na n yãk bũmb mukã yõorã aya gũus koe ra namsã ye, ra namsã yaool n yãka yõora ye. Hal n tɩ tãag bõe bũmb bugs nins n namsã tõnd tɩ b koso tɩ b tõe n kʋʋm wã fo pa namsda t'a yõora yaool n tɩ yie bũmb bugsã menga tɩ rũmã nins yetɩ yãmb kood n dɩ tɩ yaa halaala. Wẽnnaam dĩinã yeelame tɩ ra wa ne sʋʋs yaa noy sẽn mud ye paki sʋye sʋʋsã noe n na yet tɩ segonda wãna tɛk tɩ yel ning na n paam dũngã menga pa namsda t'a a paam n loog tʋʋl-tʋʋle. Yãmba yãnde gee yolsgã wa n tɩ ta zĩig ninga tɩ Wẽnnaam dĩinã yetẽ tɩ a sãn tẽba woto n ki a meng toor bɩ basa sɩ naong ninga sẽn yã wã la yel nins n paam bas yã sɩ gee n tɩ tãag zikã yã fãa Wẽnnaam dĩinã sẽn wilg tɩ y yoalsdem yã tɩ nabiyaam wã pɩʋʋdẽ tɩ ned a yembrã yʋgemde kaoog n zoet n pʋgd nabiyaam n yãbd hĩi hĩi nabiyaam yãase nabiyaam paama vẽenem tɩ yʋgemdã soaba a namsda lame n tar tʋʋm wʋsgo la a pa rɩlgda tɩ sɛk ne ye tɩ biyaam bool yʋgemdã soab n na n goama yellã pʋgẽ wa sẽn wa nabiyaam alayhi salam wa n kẽnd ne sahabsã tɩ liuul yembr yikd n kaasd woto la lebgde tɩ nabiyaam wã yãas yetɩ yaa ãn soaba n yɛɛg bõn-na n kãnga mik yaa sahabg yembr wʋka kambã nabiyaam yetɩ b tɩ lebs kambã ye yolsgã tɩ zĩig ninga dĩn hata tɩ. Hadisa wa wini tõnd tɩ yood poaka ya Bani Israil, yood poaka n tog n paam arzẽn n na n kẽ la yaa sẽn yols baaga sɩ la n pa rɩd baa wɛ, a pa gʋʋn baa wɛ, tɩ yẽ wã tʋg n yols bũmb muka sɩ la a meng n ka rɩte pa wotone tɩ Wẽnnaam maan wãna a zʋʋg n yoalsa tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ t'a a be gafrã mo tɩ b karsende n wilgd nebã yolsgã sẽn yaa soaba yolsi hal n tɩ tã baa yaa bũmb mugsã. Dĩn gãngã sã yaa woto yaa n wilg yel-ka yaa tɩ silaam wa tɩ weegem n pa woto yaa n tõe n dɩk n nong n taas ãdem-biisã, tõe n dɩk nong n taas bõn-vʋɩɩle wã bɩ bãnga t'a pa be sɩlaoongã ne kẽndr sore yẽ pa baood karem n zãage la f yel gom-kãng ye. Yãmb yãndame rẽnd bãnga tɩ sɩlaoongã yaa laafɩ dĩinã, a yaa laafɩ dĩin parce que gom kãe meng dat tɩ sɩd goama wʋsgã, parce que nasaara wa yaa wẽng wʋsgo, nasaara wa tõogame n põm nebã zutẽ la wub neb sãnda tɩ wubra yaa yooko sɩlaoongã wɛɛngẽ. B sãn da ges silaam woto wã, silaam la nin-wẽenga ya rẽ me n kɩt mosã tɩ nin-wẽen sãnda la b fabrike yã tɩ yaa nasaara wã n fabrike ba, nasaara wã sẽn fabrike ba yaa raab la a rata pʋgẽ wã, yaa raab me sẽn yaa wok n yaa zulunga, yaa bõe, yaa arzɛg sẽn yaa dũni arzɛg la a rata pʋgẽ yẽ yaa dũni yelle. A le rata bõe, a le ratame tɩ dĩin ning nebã sẽn kaood n kẽedẽ wã b wa rɩka t'a yaa wẽenga, yaa wẽeng la rõd wẽenga la sẽn beoolge tɩ ba wa yaa yʋʋm ka tɛk yãmb sẽn pa tẽed sã n wa b raaba ra yaa b ges silaam tɩ silaam yaa nin-wẽenga tɩ fabrique neb yaa nin-wẽes ne bãmb fabrication n bao tʋʋm wẽna la yel-wẽnse la tʋʋm teed yaa tʋʋm tɩ beedo ning b rãmbã nusẽ tɩ b maan beeda la wẽenga ne sɩlaoong yʋʋre. Rẽnd ned fãa bãnge tɩ sɩlaoongã zãag ne wẽeng maanego, sɩlaoong dĩinã wubda nebã, neb boond nebã n kẽng laafɩ pa woto la b kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sikd laafɩ n yãndame. Yãmb yẽ sɩlaoongã sẽn sã dũni gilla yaa laafɩ wala nebã zoe n kɩ dĩinã kae pʋgã nasaara wã sẽn wog n ning nebã zut n tɩ yaa wala jihaad la sɩlaoong maansde nebã kẽ dĩinã wa la neb yãmb pa yik n yãka yam woto n tɩ sã yẽ ne kɩf n namdɛ a zĩnda mak n belem n belem n belem yʋm 13 la mak rãmb pa rat manegr ye ya rẽ gɩd mosã tɩ bõe yaa seke b rat n maana yelle tɩ Wẽnnaam kõ a sota a yĩnda n kẽnga yaa tẽngã yamba dĩinã ndeng n yiis sãnda tɩ b kẽng Etiopi na paam n tũ Wẽnnaamã hal tɩ b pʋglg n kẽng Etiopi wã n tʋg n gom ne a Najaasi tɩ yaa nin-wẽns groupe la sẽn yik n wa yãmb zamaanẽ wã la yõgb n lebse tɩ tõnd paam n maand mosɩɩb ma kɩf n nam yãka Abu Sufyan ne zãma tɩ b kẽng n tɩ maan dẽ wã t'a Najaasi tõdg wɛ. Najaasi wa n kelga Jafar dãmb tɩ b karem aya b wilg bãmb na kẽnd nabiyaam n tʋm bãmbã pa woto la Abu Sufyan nam sẽn le lebg n wa ne rõdga to n yeel t'a ad sã ne Mariam ya Nabi Isa ma wã ala b tara gom wẽns n yɛta Mariam zug t'a Najaasi na n lebg n sok bãmbã t'a Jafar na n kolg n karem suratu Mariam, Qur'an sẽn goama Mariam yillã t'a pa be Taoraatẽ ye, a pa be Ingilẽ ye, pa be gas baa yembre, Qur'an n tõog yã tɩlg yos n bãnga Mariam alhaala n pẽga n yɩlga n togs sẽn yaa soaba wa n kɩtame t'a Najaasi meng maan wãna mak n kong na n dɩka arasaara na n tĩ n maan wãna n dẽe woto n yeel tɩ gese bãmbã sẽn wa ne bũmb n ning t'a Mohamad la sigẽ wã ne bũmb ning sẽn da sik n kõ Nabi Musa wa a yɩ tɩ zĩ yende ya zĩ yende la a yetẽ tɩ loog n zĩndi tɩ yãmb sẽn be ka wã yãmb yaa mam sãamba dẽn wã fãa yaa mak rãmbã sẽn leng nabiyaam alayhi salam hal n wa maan wãna t'a wa lebg yaool mosã na n zoe n kẽnga yaa tẽngã Madin a pa teeg bʋɛ yãmb yãndame rẽnd wa n lebga daruur bãmb sẽn wa n yit mak kilo koabs tã ne zaka n zomd n dat n wa tɩ lg n saasa ne a dĩinã la Wẽnnaam sẽn kõ sor mosã tɩ yik n defãnda menga. Yãmb yãndame dẽn yɩ woto la yella sɩngẽ wa la yẽ maa na n ges sɩlaoongã sẽn sãyẽg n kẽ dũni wa yaa ka zab la sɩlaoongã kẽng ne tɩ sɩlaoongã sãyẽde yaa mitbã la tɩ sẽn gom ne wã koa ka neb ning nasaara wã sẽn põmb b zutã la wʋk sã yẽ ne bõe minim sẽn yaa minim vɩɩdo, minim sẽn yaa kisgr minimã n pids b rãmbã zutã tɩ bãmb me sẽn karem tɩ pids b zutã tɩ b zĩig wã yaa rẽ wã pa bãmba rãmb la tɩ yeta ye yaa neb nins sẽn veesd bãmb baood sɩdã yãndame la b nina puk tɩ b mi zamaan dãmba ba nina sẽn getã nina yaa bõe yaa wall na tog sõsg ne sãnda sẽn looga nina nifra yembrã muma woto t'a get ne nifra yen tãa sã wa na n ges sɩlaoongã ya ne nifra yembr la a tar n gɛtẽ la yaa wala tɩ yẽ yeelame fo ges sɩlaoong ne nifra yembre sɩlaoongã gaf rãmbã wãn menga pa yet fo togse fo pa mi wa yaa gaf rãmb sãnda sẽn tar dĩ yaa zog nadãmb sãnda sẽn gome tɩ fo lagm n karem yẽnda bala n bas yet fo yaa sãaba sẽn mi sɩlaoongã yɛla bãmba rãmbã wʋsg nasaara wʋʋga yel-beedo n ning b zutẽ wã tɩ pa tõe n faam dĩin kɔa sãn ka rẽ sã yaa neb sẽn yoke ges na n dɩka bilgrã yen tãag meng tɩ yãmb tɩ tags n ges Indonesia yaa silaam ba tẽnga tẽng sẽn yɩɩd ne silaam sõore bala Indonésie. Population wã riga bõe mos-mosã rat n kolg 940, rat n kolg 9400. La 9400, yãmb na n mikame tɩ t'a kobs tã la zakã fãa yaa sɩlaamba. Yãmb yãndame la bãmba pa tol wʋm jihaadi kibal la maana wã tɩ bõe yaa zãma kẽeng woto. D ges tõnd be Afrikã wa Afrique de l'Ouest gill yaa Afrique goabga yaa wĩntoog sẽn lotẽ wã yaa y wʋma zabr sẽn kẽ kaanre la tõnd yɩɩd ne sɩlaoong la yaa sãn na n dɩk Afrique tẽngã woto carte wa Afrique carte n ges woto yaa fo na mikame t'a goabga la sɩlaoongã wa n tɩ yoonneg n yɩɩda sẽn wa n tɩ yaa wʋsg yɩɩd n leb n kẽnga goabgã sẽn boond tɩ Chamala yaa wala Algérie, Maroc, Tunisie, bãmba sẽn be fool ninga Libi. Yãmb yãndame ket n yaa woto yãmb sãn gesa tẽng sogra a tẽng sogra y na n le mikame tẽes n be beene wa Tanzanie, Kenya, bãmba fãa na mikame sɩla n be beene hal n yaa wʋsgo. Yãmb yãndame n tʋg n kẽng Somali sẽn tʋg n tɩ be pẽk wã n tʋg n tot kooma Eritrea bãmba fãa tũ Djibouti yaa zãma la est ce que bãnga jihaad sɩda rẽnd sɩlaoongã pa wa ne bõe ONU fɩ la tɩ yetɩ bõe tɩ taab tɩ yaa zabã la nina tõnd faam yẽ la yaa bãag sẽn kẽ nebã wʋsg kal kõtõ wã yaa yẽ wã mosã n lebg yella kɔa. Yãmb yãndame rɩketame tɩ tõnd sã yɩ faamdb la bãng tɩ yaa dĩin yaa laafɩ dĩin yaa dĩin sẽn sɩ pʋgdda laafɩ wã la boond nebã n kẽng n laafɩ la a leb n le kis zũndur woo zũnduri. Yãmb yẽ sɩlaoongã wilgrã be Qur'an wã gilla be hadis wã gilla zĩiba a yemb be sɩlaoongã sẽn pẽg maan zũndur ye maan zũndur woto wã maa wã ne musɩɩbã la zĩiba a yemb be sɩlaoongã sẽn pẽg ye. Rẽnd yãmb wã yẽ sɩlaam sẽn yaa woto bɩ yãmb menga tʋm ne y yama n gesa est ce pa neba b sẽn utilisdi ka neba bɛɛb sẽn daba n belgb tɩ wʋsg meng pa mi baa vai tɩ põmb b zuta tɩ pidi ne yel-vɩɩdo wʋsg me yaa woto n na yet tɩ yẽg ning yaa sɩlaoongã bao peinture yook n walga tɩ baa yãmba sẽn na n ket rũndã sã n miime pa gũus n yãmb kamb yaa yags na wa yikame tɩ yaa image yook la b mi dĩinã zugu yaa yõ meng wã la sẽn yaa yel-kẽenga na tɩ sɩlaambã sẽd yã wada n tõoge n tɩ wẽng woo wẽng fãa wa n na n sãam sɩlaoongã yʋʋr la b le yãas wada n vẽneg neer woo neer sẽn be sɩlaoongã pʋgẽ la b le yãas wada n boole sã ne Wẽnnaam yemsã n wilgba laafɩ wã a daraja wã sẽn be zĩig ninga. Yãmba gete la basem yama a daraja wã sẽn be zĩig ninga la Wẽnnaam dĩinã Qur'an aya dãmb sẽn goama tɩ a rãmbã goama rẽnd gom-kãngã hakik pʋgẽ khutba ning sẽn maan tõnd miis rao rũnnã wã wallahi alazim yaa khutba sẽn yaa khutba meng tek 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 tɛkɛ tɩ wa neb nins sẽn dɩkd b karendãmbã n sãegdẽ wã khutba kãe buud la tɩ b sãeg bala khutba sẽn kell n tũusi goam sẽn be sã yẽ ne wala bõe Qur'an wala hadis wã tɩ yaa sɩlaoongã meng sẽn wa ne basem yama la a pili basem yama la wĩnd tɩ sɩlaam sõm n yɩ pʋ-peend neda ne a ba yirã bala yaa pʋ-likã la sẽn wat ne mosɩɩba sɩlaam fãa sõm n yɩ pʋ-peend neda ne a ba yirã n data ba yirã ne neere fo sã n wa yaa zãmb n wẽneg zãmb dos ba yir yaa wa ned sẽn zao tɩ y wil woto la ges poorẽ wã yaa pã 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 tɩ yẽgã willa sãn ka wa yɛla fo rɛɛda yaa wa meng ba maa ned sẽn gãan zãm-bɛɛlbã n dʋʋde fo sẽn dʋʋd tɩ kẽngd yĩnga fo zugo la a na n kiigi. Yãmb yãndame dẽn tõnd yɩ pʋ-peend dãmba n yɩ sɩlaam tɩrse n yɩ wa nabiyaam yeel almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi tɩ sɩlaam sã keek la yẽla sɩlaam ning nebã paama tɩrgre fo nugã wẽeng woto pa tat Wẽnnaam yam ye. Yãmb yãndame gee nabiyaam sala sallam a nugã meng woto pa sek n wẽ paga pa sek n wẽ tʋʋm biiga. Yãmb yãndame laafɩya sãyẽgd keelem. Yãmb yãndame rẽnd sɩlaam tɩrg la boto nebã fãa tara tɩrgre t'a laafɩ ne fo nusi wẽenga fo nao wẽenga fo noor wẽenga tɩ woto la dĩinã. Yãmb yãndame rẽnd tɩ tõnd kotẽ tɩ sɩlaam mamã wẽ n lebg n wa b dĩin wã lebg meng meng menga la b rɩk b dĩinã tʋʋma n tʋm ned wa ned me sẽn wa n dat n gom sɩlaoongã zugu bɩ a moa lebg n kẽng n tɩ vee sɩlaoongã gaf rãmbã sẽn yaa yẽga n bãng sɩlaoongã la ya wall n gome n bãng sɩlaoongã la ya wall n gome tɩ rẽnda n sõngo tõnd rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna segl sɩg sõngo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sãeg laafɩ wa d zamaanã pʋga kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sik laafɩ d zamaanã pʋga kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sik laafɩ d zamaanã pʋga kota Wẽnnaam tɩ yaa wẽng fãa bɩ Wẽnnaam tus n zãag kota Wẽnnaam tɩ yaa wẽng fãa bɩ Wẽnnaam tus n zãag kota Wẽnnaam tɩ yaa wẽng fãa bɩ Wẽnnaam tus n zãag kota Wẽnnaam tɩ yaa nia wẽng fãa n dat t'a nia wẽenga la a zog wẽenga la a tʋm wẽenga bʋɩ Wẽnnaam yemsã bɩ Wẽnnaam maan wãna kãndga soabã ba Wẽnnaam dɩka wẽengã n lebsa ned wa ned fãa yel sẽn wã wẽenga wog wẽeng n data. Tõnd zamaana bɩ Wẽnnaam dɩka wẽngã n lebsa, Wẽnnaam dɩka wẽngã n lebsa. Wẽnnaam sã n pa na n kãndga t'a tuubi, Wẽnnaam dɩka wẽngã n lebsa, Wẽnnaam dɩka wẽngã n lebsa. Kota Wẽnnaam tɩ yaa neer fãa be Wẽnnaam neng, bɩ Wẽnnaam sik, yaa neem wo neemã fãa gill, bɩ Wẽnnaam sik, laafɩya bɩ Wẽnnaam sikr zamaanã pʋga, bas yɛrda bɩ Wẽnnaam sikr zamaanã pʋga, nong taaba bɩ Wẽnnaam sikr zamaanã pʋga, la Wẽnnaam tus kis taabã n zãage. Rẽnd d kota Wẽnnaam me n kõt zamaanã soaalba sẽn yaa wa moẽmbã taoor dãmba ket n yaa wotone wa nanamsã mim tɩ wala tõnd weta yaa nanam sẽn lagm n soa ket n yaa woto nasaara wã me zĩigẽ yaa nanams la sẽn be n so zamaanã gilla. Rẽnd bãmba fãa gill sẽn be wã yaa nin-buiidã yĩnga, b sẽn be wã yaa nin-buiidã yĩnga. Rẽnd tõnd kotame n kõtba tɩ Wẽnnaam sõngba ne tẽeg tɩlga b zãabã pʋgẽ, la Wẽnnaam segl b segl sõngo ne bũmb woo bũmb fãa gill sẽn tẽeg zã n sõng zamaanã, bũmb woo bũmb fãa gill sẽn tẽeg sik laafɩ zamaanã pʋgẽ. Rẽnd ne d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam reegd kosgã. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.